Oyente, bon tardi. Bon bini cerca nos awe den riba nos deporte 94.7 Voz di Boneiru e programa di deporte ku nos oyentenan ta sinta warda tur dia riba dje di djaluna i pa djabièrna, pero un deskulpa di ayera ku nos no por a presentá esei pasobra nos a kai lat, esei nos ya hoog macht manera nan ta bisa nos no por yuda riba esei. Anto Boneiru haña un pal di awa ayera tur e dianan aki ta hopi bon dushi mes pa nos baha poko stòf for di nos i tambe Nos Special Olympics nan shonan, Special Olympics nan a bai Kòrsou, nan a bini ku medalia, bòshi medalia. Esei mas den transkurso di e siman aki, mañan òf mañan, nos lo ta bai amplio riba kiko a pasa i kon a bai ku nan. Un saludo pa Euron Rosario. Aaron Rosario ku ta traha inkansabel pa nos hendenan speshal. Einan bo ta mira nan ta bai, nan ta yega ku hopi hopi medalia shonnan. Nos hendenan ku hasi aña awe pabien, laga bolo bai bin awe ta ami ku ami ku Feliciano doño mes di radio TJW. Nos tin hendenan ku a kome kaba. Bon probecho esnan ku ta kome bon apetit i tambe esnan ku tin kibrante salushonan ku ora wara kurpa bon e dianan aki beterschap wara kurpa bon pasobra e spat di awa aki ta duna nos grip verkoud etc mira aki wak pa bo ta bon di dek pa asina nada no pasa bo i tambe tin un bendita sanguri wak pa pika bo shonan pues. For djaki un biaha mas parti Rey Finis, nos desea bosnan un felis un felis dia y danki pa scucha te na e momentonan aki. Ok shownan, bo sa mesa cos ta hot, Special Olympics tabata na Corsou, nan a regresa cas caminda cu nan a bin cu diferente medalia, esey nos a bay bin uitgebreid riba dje. Tambe nos tin nos futbol cu ta draai awe nochi. Bo tin tambe mundial, bo mes sa mundial, Champions League, tur kos awor aki den futbòl ta top, top, top. Kòrsou su nòmber ta skeiru den Europa, den mundu kompleto. E kos ei ta un kos grandi pa nan i nos tur ta keda bis'é pasobra Casi tur tur programa di deporte unda cu bo bira bo radio, television, YouTube, TikTok etc. Tur Instagram bo ta tene tin sport y tin laat nos bisa papiamento tin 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 cosnan cu nan ta papia di Corsou con Corsou a yega etc. Dus e history ey bo por scuche den hopi. Hopi hopi emisora na Hulanda esey ta ta tur dia nan tinie tin hende ku ta kontra natural tin hende ku ta na fabor i bo mira kon mi a mira un un video riba Facebook kaminda ku mama ku tata de dos ruman bakuna nan nan ta nan ta papia di hopi ku hopi emoshon kon nan nan no a ferwagt nunka di na bida ku nan por a Nan yunan por a bai hunga bala den e e tornoe di mas grandi di top top na mundu. Paso einan ta tur e e paisnan top ta bai midi forsa, anto esei nan ta den nan. Anto esei lo ta hopi great pa nan. Anto ya, shownan Champions League! Ayayayayay! Awor e mi kaba papia ku un persona ku e di te ainda su kurason ta morde. E kurason ta buska wei para ma pero e no animo ruman. Ban sigui. Ku Barcelona a haña ayera. Ayayay! E e un Chelsea. El a dal Barcelona ku un skor di tres pa nada rumannan. Pero hendenan ku ta Barcelona no no worry, no preocupa, un kos bo tin ku bai bai fresh up bin bek pasobra mi ta bisa mesora ki e standing kon bo ta haña e Champions League ta draai den e forma nobo nos mi ta bai duna kon e ta para etcetera. Ayera ayayay mi Ajax amo Ajax ta den bom. Malu malu sin un punto. Doelsaldo ta Ay no, mucha ki Ajax ta den un dip. Awor di pa colmo mi ta den un grupo mi ta cuminsa bisa niun nan yun no ta comprende dicon Ajax a cay den un dip asina. Asina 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 fuerte. Wak mi tin di otro hende a bisa mi ta ley karma ta kico djis pasobra tempu di e afrikanonan, mi sa basta kòrda Kanu, Finidi George, tur e afrikanonan ei ku tabata hunga pa pa Ajax, ku Ajax ta den gloria. Un tin kuenta ora bo bai Ajax òf Ajax bai Madrid, Barcelona, tin kuenta ta Barcelona, ta Bayern Munchen, ta gana nos ta gana, un kon nos ta ta puntra si ku ku kuantu nada òf kuantu unu nos ta gana. Anto esei tabata asina, pero awor aki Nos tin ku bai wak pa no pèrdè ku skor mínimo. Ya, bo bai ser franko tambe. Dus e pakiko nan ta bisa ta lei karma, esei, ya, mi sa, e por ta den aire bèrdat. Kaminda ku e afrikanonan tabata hunga pa Ajax, anto nan tabata paga esnan hulandes, laga no bisa, un miyon, Kon voorbeeld no e kandidat no wòrdu pero e afrikano ta pag'é 700.000. Ke men di ke men di ta tin un verschil den e sèn ku na dado momento tur tabata duna e mesun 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 prestashon pero e tabata gana muchu mas tiki sèn. Esei ta un bèrdat pero ku e ta lei karma esei mi no por bisa. Esei ta Señor so por bisa nos ta kiko ta pasando pero Bo mes sa tin kos ta pasa ku tin ups tin down i nos ups a pasa awor aki nos ta den down nos ta den spiral bai abou nos tin ku bai traha duro awor aki pa wak kon nos por sali for di e problematika aki pa nos ta un top team bek. Dus Ajax ta pèrdè dos pa nada ku Benfica. E Benfica Portugal Feliciano bo ta ei bo ta ei pa dale makamba nan ke men di bo ta gosa hoki Feliciano si si ai nos tin tambe Galatasaray a perde ku Union Saint Gilloise ke men di un pa nada Borussia Dortmund E e a bati Villarreal ku skor di kuater pa nada. Ei den tabata tin un karchi kòrá pa Villarreal. Chelsea el a dal Bar el a dal Barcelona ku skor di tres pa nada rumannan. Barcelona a haña un karchi kòrá tambe. Bo tin FK Bodø Glimt. Esei a pèrdè ku Juventus, Juventus di Italia natural, no di Boneiru, ku skor di 2-3. Manchester City a pèrdè ku Bayer Leverkusen. Esta un Bayer Leverkusen wega ei tabata tremendo ku un Bayer Leverkusen ta drijf e bal ei di links pa rechts, di hanchura. Di largura, hopi bon. Nan tabata un guer di haltu, nan tabata un guer di, ah, mi a gosa e wega ei pasobra ta tin hopi kos den dje. Nan a dal Manchester City ku skor di 2-0. Napoli ta gana, el a gana Qarabag FK ku skor di 2-0. Slavia Praha a empatá ku Atletico Bilbao. Ey, ok. Atletico Bilbao sero sero. Weganan pa awe den Champions League shonan awe 26 di november. Nos tin FC Kopenhagen ta enfrenta Kairat. Ke men di awe wega un ora i 45. Ta un bes aki. Djainan nos tin Pavos kontra Monaco. Arsenal, Bayern Munchen, esei ta un wega pisá awe, pasobra tur dos ta den drive, tur dos por gana otro. Atletico Madrid de aki bo t'ei kontra Inter Milan, esei ta kuator. Eintracht Frankfurt ta enfrentá Atalanta. Nos tin Liverpool, PSV, Hulanda, hende na Hulanda, Peter bo t'ei, mira aki, awe ta PSV ta bai bati, ta bai bini forsa ku Liverpool, bo a mira kiko Liverpool ta hasi aya na London. Bo tin Olympiacos ta enfrenta Real Madrid, madrileñonan ban mira awe. Si boso gana awe, boso bai para te den top. Paris Saint-Germain kontra Tottenham Hotspurs. Tottenham tambe ku ta fásil pa bo pasa riba dje, no? Ma ya, Paris kon ku bai bin ta un wesi lomo un tiki mas duru ku Tottenham, pero bo no sa nunka, no? Bala ta rondó, manera nos ta bisa. Sporting Lisabon, Lisbon kontra Club Brugge. Eseinan ta e weganan pa awe. Anto mi kier a bai riba e parti kaminda ku mi ta bisa tur ora kon e ta bai. E promé ochonan, pasobra ora ki nan tin e kuater ku sinku wega, esun nan un aweta un gana di sinku wega. E ora ei tur a bai sinku, pero n'e momento ki Bayern Munchen ta na promé lugá. Anto e promé ochonan ta pasa dirèkt p'e rònda di dieseis. Anto bo ta haña Bayern Munchen na promé lugá, Arsenal na di dos, Inter Milan, Borussia Dortmund, Chelsea di sinku, Manchester City di seis, Paris Saint-Germain di shete, New di shete, anto ku Newcastle United ta number ocho. Ke men di stel si ta kaba na kaba asina aki e ocho nan ta bai e rondo di dieseis mesora. Djainan nos tin di nuebe te 24, paso eseinan tambe ta bai hunga un voorronde, un play-off, pa nan por sigui bai buska saka e dieseisnan. Anto e ora ei nos ta haña Real Madrid ta number nuebe. Real Madrid gana we, Wanneer mi a bisa bosan, e ta bula bai 12 punto, e ta bai para huntu ku Bayern. Ya, depende, Bayern Munchen gana, pasobra tur e number uno na ei, number un, number dos, number tres, tur tres tin kuater wega hunga i nan tur ta hunga awe. Depende kiko pasa, si nan gana, anto Real Madrid tambe gana, e ora ei Madrid ta bai 12 punto. Pero Bayern Munchen por ehemplo cu Arsenal cu Inter Milan tambe cu 12 punto cu nan gana nan ta bula bay 15 punto asina e laga Madrid toch pero Madrid ta drenta e ocho e chance pa drenta e ocho nan ta grandi esun number sinku seis shete nan cu na perde bo ta haya Madrid ta drenta den number ocho pero shona manera mi a bisa bosnan den e Champions League e sistema aki. No ta problema ku bo pèrdè un, dos wega, tres wega me. Úniko ko bo mester sòru pa bo ta den e 24nan, dus di nuebe di riba bo e lista di posishon te ku e number 24. Anto ora bo ta mira ku nos a wak den manera aña pasá Liverpool, den ora nan aki Liverpool ta number unu, Royal, Royal si a pèrdè un wega ainda. Awor aki bo tin e ta de te number 10, number 9 ta Madrid, Real Madrid, 10 ta Liverpool, dje nan waya 11 Galatasaray, Tottenham Hotspurs, Bayer Leverkusen, Sporting Lissabon, Barcelona ta te di 15, pero e ta den number 24. Dje nan bo tin Karabakh FK ta di 16, Atlanta ta di 17, Napoli di 18, Marseille 19, Atletico Madrid ta di 20. Kon ku bo bir'é deki, bo ta den, bo ta den. Anto bo tin Juventus number 21, Union Saint-Gilloise ta number 22, PSV net den rand ei, number 23 i Monaco ta number 24. Djai nan sigui nan. Anto e ultimo e di di 36 ekipo yama Ajax, sinku hunga, sinku perdi. Ai nan un gol hinka, 16 kontra doelsaldo min 15 punten, sero. Ya, ta mi ekipo, ma pero hopi biaha nan a bisa, si, bo no bisa nada di Ajax, mi tin ku bisa, so e riba papel aki, e ta riba papel, mi, mi no por bisa nada otro, mi no por bisa e den kabes, pero nos ta bayendo malu, no tin modo di hasi, mi a spera ku pronto nos lo rekupera, bin bek komo Ajax Amsterdam. Ok, dus awe nos tur, tur Hulandes, tur nos hendenan ta ku PSV. Rudy wat ei? PSV tin ku gana we p'e sigurá su di 24 lugá. Ke men di esei tabata Champions League. I te próksimo e próksimo wega ta te mas den fin luna kuminsamentu di desèmber ke men di esei Randy Winklaar lo amplia riba dje pa bosnan. Ma en todo kaso esei tabata weganan pa awe i resultado i ban wak kon ta ku manera mi a bisa bosnan mundial ta ta full bezig shownan nan ta druk druk ku tur tur e organisashonnan anto bo tin tambe mi mi tin ku bisa e parti ku paso tin e hopi hende puntra mi ta puntra mi esei mi di ku nan skucha mi mi lo mi lo bis'el un biaha mas e e ta definitivo ora ki pa den mart e wega kaminda ku Jamaica Surinam tin e oportunidat pa bai mundial ainda. Dus bo tin den semifinal Jamaica ta hunga ku Nueva Caledonia, ke men di esei ta den semifinal. E ganadó djei, makina bo Jamaica gana, e ta bai hunga e final ku RD Congo. Anto e ganadó djei lo bai mundial. Anto Surinam bo ta haña e semifinal ta Surinam kontra Bolivia. E ganadó di Surinam Bolivia ta bai hunga e final ku Irak. E ganadó djei ta bai mundial. Ke men di ainda nos hendenan djaki bandanan ku ta Surinam i i Jamaica kon ku bai bin ta den nos Parti di nos regio aki bou nan Irak ta leu fe nos, anto e sobra nan nan ta nan ta leu fe nos. Bolivia tambe ta den Zuid Amerika ke men di wak ya hopi team di Zuid Amerika bai ku Caribe nan aki lo ta hopi great pa nos paso nos ta rekonosé nos mes hendenan e ora ei. Bo tin tambe esei ta tuma luga na Mexico. De den de den mart otro aña ku Dios su poder. Anto esei ta nifiká ku e weganan ei lo bai bira weganan hopi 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 interesante shonnan. Aha, sigur sigur nos tin tambe huntu ku nos e lo siguiente ku mi kier a papia di promé ku no bai e parti di e e e e World Cup sigui ku ne World Cup mi ke parti e parti di Champions League ta tin un programa a sali kaminda ku nan ta nan nan pronostika nan ta di Inglatera pasobra esei mi gusta wak pasobra nan nan ta saka kosnan al kaso nan ta duna pa gana e Champions League ku ta bai bini e próksimo final aki otro aña ku Dios ke, Arsenal nan ta duna pa gan'ele ku 16%. Despues di dos bo tin Bayern München ku 14%, anto Real Madrid tambe ku 14%, djeinan Manchester City ku 12%, Paris Saint-Germain ku 11%, Barcelona shen, sorry, 10%, anto Liverpool ku aña pasá ta den top ku ya di mes el a kai awor aki nan tin 6% so ku lo por sali kampion. Inter Milan bo tin 5%, Chelsea 3%, Atletico Madrid de aki 3% so, papia ku Simone, papia ku Chole. Papia ku shon chole p'e herstel bia si e e e tres ei benta un sero su tras hacia 30%. Newcastle 2%, Dortmund 2% djainan tur e otronan ta den bom ku 1%, mei por shento ku kos. Keni einan bo ta wak fe awor aki. Fe na mitar kaminda kasi, pasobra awe tur ta kumpli sinku, nos ta na mitar kaminda di e eliminashon di e 36 ekiponan. Bo ta mira kaba nan ta but'é, manera semper mi but'é i tin hopi hende gusta ora mi hasi esei, bisa e porshentonan di gol, porshentonan di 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 wega, porshentonan di di gol kontra, porshentonan di wega ganá, e kos ei. Ta un parti ku ta bisa hopi den futbal, den tur kos mes. Bo komprendé? Anto nan ta druk nan den porshento, anto nos ta mira ku Arsenal ta esun ku ta kampion den dje. Dus Arsenal nos por bisa ku ta bai sali kampion. Esei ya. Laga nos ban wak ku nan tin rason. E potnan di FIFA, e potnan di e paisnan, nan ta kla. Uniko kos, mi a bisa un di nan kaba, uniko kos ku mi kier a agregá ta esun di pot kuater. Den pot kuater eiden falta, mi ta papia di esun nou falta, falta kuater ekipo di Europa, UEFA, dus ku ta bai play-off, anto tin dos di e e FIFA play-off ku ta bai ku Jamaica, Surinam, Congo, etc. Ke men di e do einan falta dos i kuater di Europa. Anto esei ta kompletá e di kuater pòt pa nan bai saka e loting. Esei tambe lo ta great pa no bin riba dje mas den fin siman otro siman kaminda ku bo ta haña bo por kuminsá spekulá ken ten un a kontra ken. Anto tabata tin hende ta puntra, tin hende bèl puntra mes, nan ta bisa ku un ehèmpel, ku un ehèmpel ku Brasil ku Argentina por sali kontra otro. Esei no ta posibel, shownan. Nan a bisa, e den pòt unu bo ta haña tur e e paisnan ku a klasifiká bon i ku ta tòp riba ranking di FIFA. Anto e paisnan ei bo ta haña nan den pòt unu i i e tresnan ku ne ku ne e turnoe ta wòrdu òrganisá na dje, ku ta Merka, México, Canada. Eseinan tin mester wòrdu numa kuantu nan ta riba ranking di FIFA, pero nan ta den pòt unu, ke mende nan no por sali kontra otro nunka. Ken di pòt unu nunka por sali kontra pòt unu. Anto bo ta mira ku nos Hulanda ta den pòt unu. Ke mende bo tin e tres paisnan, Merka, Mexico, Canada, Spaña, Argentina, Francia, Inglatera, Portugal, Brazil, Hulanda, Bèlgika ku Alemania nan ta den pòt unu. Ke mende e ekiponan por topa otro nunka nunka den salida no. Pasobra ku nan ta saka fe pòt unu, fe pòt dos, fe pòt tres, fe pòt kuater forma un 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 grupo. Forma anto asina ei. Dus bo ta haña e ora ei lokual ku ta pasa si ta, lokual ku ta pasa si ta ku bo por haña un Hulanda den grupo ku Kòrsou. Ta pusibel, mi ta bisa impusibel. Bo por haña un Brazil ku Kòrsou. Bo por haña un, ya, un Hulanda si Jamaica bai ku Jamaica, un un Argentina ku Jamaica, un Argentina ku Kòrsou. Wèl eseinan lo ta weganan ku mi tin masha gana di sa. Di hendenan ku ta Argentina del arma, Brazil del arma, Alemania del arma, vooral yu Kòrsounan. Pa ke nan lo ta si sali un ehèmpel Brazil Kòrsou? Ken bo kere nan lo ta, Feliciano? Si ta ami, mi ta pa Brazil. Bo ta bo ta pa Brazil. Awor Brazil Portugal ho. Mi ta Portugal. Bo ta Portugal. Ese, bo so tende ki Feliciano di, e koe ta, e ta bira un dilema, mi ta kere pa hopi, hopi, hopi yui Kòrsou e dia ei si sosodé algu asina. Pasobra ku bo mes sa, e, e, e ekiponan grandinan ei, nan, nan ta den, den delaste un porium Di nos hendenan na nan ta simpatisá e e ekiponan ei. Argentina mi sa ta unu sigur. Alemania ta unu sigur. Brazil, ayayay, esei sigur sigur ei nan ta muri pa Brazil. Mi tin un primo na Kòrsou, Duigno, esei ta Brazil di mainta, media tarde, nochi, marugá, tur ora, bintikuater shete. Awor aki Kòrsou ta den. Ken dito ta? Laga mi sa! Anyhow, manera bo sa ta tende ei e koe lo bira algo hopi great pasobra ku ban wak ki ta pasa. Portugal, Portugal a den pot unu, Feliciano. Ke men di bo tambe por topa Kòrsou. Ha? Bo topa Kòrsou ta Portugal bo ta. Di modi asi. No, abo mi a komprondé pa bo. Ma un yu Kòrsou si mi, mi, mi tin ku pensa ainda kiko mi tin ku komprondé. Dus mi kore bisa mi, mi no ta komprondé paso e ta, e ta posibel pasobra bo sa mi tin un bon konosí ku a ku tabata New York Yankees no. Te den su delastum podium. Anto Yankees tabata hunga kontra Atlanta Braves un World Series kaminda ku Andruw Jones tabata den Atlanta. Anto mi ta bis'é tende ki papa ken bo ta awe nochi pa ken pa Yu Kòrsou Andruw Jones Atlanta o pa New York Yankees e di tende ki rei. Andruw Jones no mester bati home run ku tur ko tur ora, pero no kaminda ta hasi doló. Anto pasobra kaminda hasi doló sí ta un problema. Amo lag'é nèk. Despues mi a tent'é pasobra Andruw Jones a bin dal e home run den Yankee Stadium no, hasi hopi doló na Yankees. Tende, dal e koite den upper deck. Kiko masha leu mel a tir'é. Ok, shownan, ke men di esei ta boso sa. Si tin hende ku tin algu di bisa, ah, nè mi ta bisa, telefon a ta ring ei, dale pa no bai, pa no tende ta kiko. Bon notisia, nada ku mal notisia, bon pensamentu, ban mira, yega, yega. Bon tardi. Dus, nos no tin oyente na liña. Ok, e no ta bai on air. Anyhow, shownan, dus nos tin, mi tin resultado. Tin na liña? Ok, oyente bo ta den aire. Rey, bon tardi, kon ta ku bo? Bon tardi. Rey, bo sa no hende tin un fenónimo masha odido, bo sa? Pasobra hopi bia aki na Boneiru kino, ora ku Kòrsou òf Aruba a hunga kontra selekshon Boneiru, na grita kontra Boneiru normal. Bo komprendé ko? Ta su feliz tarde. Ah, ey, bo, bo, ke men bo ta referí, referí n'e boneriano. Ah, bon, wak, e koi, bo sa, mi tambe mir'é, mi tambe mir'é hende ku ta kontra sierto teamnan di, di Boneiru mes, nan ta grita na fabor di esun estranhero. Anyhow, e kos ei, ya, e ta den hende, nos no por sa kefe den hende, anto, ya, kada hende yam'é lokual ku nan ke. Comprende? Ami mi no ta bai papia bisa nada malu na radio, unico cu mi bisa e ta den su derecho, pero e ta lastima si cu bo ta grita contra bo me pais. Anto e cos ey mi ta haña ta great. Anto ya, mi a trece algo dilante toch cu tin sentido e asunto di Corsou den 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 mundial. Kontra ekiponan ku nan ta stima di kurason nan nase, bo sa kon geboren en getogen nan ta e ekipo ei. Anto ya, di modo di hasi, ta asina mundu ta, shonnan, nos un por yuda, ta asina hende ta. Hende ora bo bis'é ban pa riba, e ta bisa bo no, mi ta bai pa bou. Bo bis'é awor ban pa bou to, e ta bisa no, no, mi ta bai pa riba mes. No tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Henry, un bon tardi. Bon tardi, Bon Ibi. tardi na, na Feliciano tambe. Bo sa rei tende, nos hendenan di Zestig Plus, no, e, e, e transmision, no, di futbol, no, e ta hasi hopi doló. Mi ke sa, no, ku ta sen FFB no tin pa transmití e wega, e por laga nos sa, no. Shoibi, Shoibi, mi ta contesta. Ah, bon, masha bon. Ok. Un ta nada, un ta nada cu FFB, ta simplemente Bos di Boneiru ta preparando pa cuminsa cu e transmisionnan. Nos ta kere cu nos ta bay cuminsa na januari. Na januari. Anteorei si te final, un ranca te final. Ok, Bon, Feliciano pero nos Machado tambe, Machado. nos tambe tin nos cosnan, Jarit ta hopi hopi ocupa, tur hende ta hopi hopi ocupa fin di aña aki, anto nos ta preparando pa ora nos cuminsa, ta cuminsa a cuminsa pa bay te final. Masha danki Djis bo tene un tiki Feliciano. pasenshi. No buta Ok. falta riba FFB paso FFB no tin nada di haber ke asunto aki. Aha, masha danki. Ta bon? Bon? Danki. Ok. Bon bon, ayo. Danki Ibi, danki ku bo preokupashon. Ibi, m'a bisa e kos aki un bia, mi mi tin gana ku pa boso hasi ele. Pa zestig plussernan no, kuminsá laga nos bisa tin un un bus, awor aki mi por hasi propaganda p'e, pero tin un un tin un sistema di bus, bo por bo por Kuminsá, laga nos bisa sera hende. Mi a papia ku mas hende zestig plus over de kos aki. Nan ta bisa mi eigenlijk si un hende hasié lo ta great. Awor e kos e kos por bira, laga nos bisa ami tin gana di kuminsá kuné pero mi sa mi kuminsá kuné kon e lo bai ta. Anto dus laga nos bisa ora ku ATC ta hunga anto. Nos ta sòru pa buska Ibi. Bo sa kon? Buska hendenan di ATC zestig plusnan. Anto nos ta kore bai ku nan Rincon, Keiru, bo mes sa. Wak wega. Anto esei F, mi a kere FFB mester por bini ku un sekshon, bo sa, great pa trasi gol na stadion parti noord of un kaminda ku nos zestig plusnan ta sinta dushi, disfrutá. Nan ta kumpra un kos na bar, hende ta kana bai kumpra kos pa nan bini, duna nan un trato speshal. Anto e kos ei lo ta hopi great pasobra ta nos hende grandinan ka sòru pa nos awor aki ta eksistí. Anto esei mi ta kere ku no por hasi e lo ta hopi bon. Pasobra akinan ami ta keda promote kosnan ku bo sa kon pa yuda. Manera ora bo mira weganan grandi pafó na aya. Tin e sekshon speshal pa hende, pa nos Special Olympics, pa nos hendenan desabilitá. Bo ta mira nan den stul, den rolstoel. Tin nan, bo sa, manera un mata, un hende manera un mata e ta. Ki esei, ku esei mi ke men di bo e no ta move, no hasi nada. Ta bo tin ku move. Nan ta den wega. Ora bo wak e kon ei boso ta mira. Anto. Mi ta kere Boneiru tambe por bini ku tipo di kosnan asina esei. Mi ta kere ta bon pa Luti Balentin, direktiva di FFB, tende e parti aki. I please no sende nan. Komo ne desno bisa, bisa tende kishonan. E bus ta kosta, mi sa kuantu nan ta kosta, ta tres dòler òf ta kobra ta tres dòler òf dos dos sinkuenta, mi sa. Boso ta paga mitar, nos ta paga mitar. Ta kuenta sali hopi sèn. Bo ta kome ne? Mira aki, pasobra, mi ta, mi ta duna un, un ehèmpel, bo san sa ku e lastu weganan aki no, kasi tur e weganan riba shen hende a bai. Ta tin doshen, ta tin treshen, ke men di e, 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 e fanatikonan t'ei, nan ta kresiendo, ta p'esei Rey Finis ta pidi tur ora pa ban serio legumai bringamentu, e ma un bon chance bringamentu, pleitamentu, zundamentu ku refli ku ko, pasobra e reflinan ta malu, ku bo sa nan malu semper nan bisa nan ta malu, bo tin ku sòru pa bo deal ku e kos malu ei, pasobra ta abo tin ku deal kuné, pasobra ku nan bisa nan ta bin mas tambe, ayoo bonbon a bala. Ke men di kuminsá siña kon pa deal kuné. Pasobra e koe mi ta, dikon ami ta bisa so, kòrda bon, mi tabata dosente, mi ta haña mi ku tur sort di mucha, awor mi bisa mucha malu, mucha malu. Kiko ami ta hasi pa yud'é den e malu ku ne ta tòg? Anto esei ta e esfuerso, esei ta esun ku nos tin ku hasi. Nos tin ku kuminsá, nos tin ku kuminsá focus riba legumai rèfli, ban hunga bala. Kiko, ora bo haña chèns pa hinka gol no, bo haña binti chèns, ya mi a eksagerá, pero bo tira na afó no, ta ken? Te rèfri? Anto e ora ei, ban serio. Mi spera ku boso kumple. Awenochi, Uruguay Juventus. Awenochi bo tin Uruguay Juventus. Den kòrtiku asina aki e tabla di posishon, riba riba Feliciano pa no kaba. Bo tin awor aki n'e momento aki. Bo tin Vespa ku dos wega hungá. Nan tin plus, nan dul salta plus kuater i nan tin seis punto. Di dos lugá bo tin Uruguay dos hungá plus tres, seis punto. Vitesse dos hungá plus seis, kuater punto. Estrella dos hungá plus plus no sorry sero, no ta plus no ta min, ta tres punto. Juventus un hungá. Sero, na dul saldo ta sero, bo tin un punto, Flamingo dos hunga, dul saldo min unu, Nan tin un punto, esei ta e ekipo ku pa ami ta val hopi tegen e momento aki. Bo tin ariba Peru ta number shete, dos hunga, min twee, plus unu, Real Rincon sero sero sero, no hunga yun wega ainda, ATC dos hunga, min vier, sero punto, Young Boys di ultimo un hunga, min seis, sero punto. Esei ta e tabla di posishon te e momento aki. Si tin kaya seis, bo ta haña Vespa, Uruguay, Vitesse, Estrella, Juventus ku Flamingo. E sobrá ta ei den e e ta kai afó. Anto esei ta di FFB. Awe nochi bo tin Uru ta dal duru! Wak pa boso bin dal duru, ma no dal karate duru! Anto kontra Juventus. Shonnan, mi ta spera ku m'a duna sufisiente informashon i danki pa skucha mi i te mañan ku Dios ke ku nos kolega Renny Winkler. O miras, o miras, o miras, shonnan, o miras, bo mes sa ku bo kome kaba, ya, N tin moda di hasi, pero ku bo no a kome, bo tin o miras asina pa bai, e opshon kai riba o miras ki ta kla, i Bo sa tambe pa mañan i otro mañan. Ke men di omiras nan awe, nan platonan ta lasaña, ayayay, di karni. Bo tin galiña den mushroom saus, esta dushi no. Bo tin mochi gristelchi, super, gristelchi laman foru man. Tur bo por haña, sea ku aros blanku, moro, tambe batata fresku asá, batata fresku halá, esei bo tin sigur, i e batata fresku halá ku su popòi den dje, ku su spinazie ku ta duna bo forsa ku ta dal, bo ta dal duru, manera uru, ke men di esei bo tin ku hasié. Anto bo tin tambe nan tin bèrdura. Berdura herebé òf e salada bèrdè, tur, tur. Tambe nan tin galiña, pork chop, lomito, hasá. Tur bo por skohe for di dje. Anto o miras, bo ta hañ'é na number di telefon shete ocho ochenta, binti ocho ochenta, shete ocho sero, binti ocho ochenta. Anto bo tin tambe ku nan ta ofresé bo, nan ta deliver. Bo kuminda kaminda ku bo ta, anto esei bo por hasié via bestel via EIAA Transport na number telefon plus sinku nuebe nuebe, shete nuebe seis, binti ocho binti seis, anto nan ta sirbié e kuminda pa bo te kaminda ku bo ta, kòrda ku bo tin ku paga e transport kosten si, bo tin ku paga pasobra ta ta bai por nada no, bo ta sinta ku man riba pia wara kuminda yega, bo mesa. Ha, dal bo kuminda. E, e, ata otro kos. Webu, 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 webunan di win. Webunan di win, shonnan. Webunan di win ta dushi, manera mucha skolnan di. Anto esei bo ta haña win, win di Punta Blanco Chicken Farm. Tambe win ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler, shonnan. Tende ki e kampaña e lo no kaba, paso tin galiña ketu bai, mas bo kumpra mas e produsí. Hopi webu tur kaminda, windi kòrda shonnan sostené empresa lokal, paso e kos ei ta hopi importante, no me ku no me, paso si nos no sostené nos mes anto ta ken ta sostené nos? E ora nos tur ta kai manera patia bèrdè. Bo tin Win su number telefon ta tres biaha shete sinkuenta dies dos. Win ke men di Win ki ta tremendo. Obersi Group, Obersi Group Bonaire, situá riba Kaya Grandi, telefon shete djeshete, ochenta i shete kuarenta i un. Nan ta ofresé bo tur tipo di di kopí, A vier, A vijf, A twee, tur e A-nan ei. Pa bo hasi bo potretnan grandi, chikitu, pa bo plasifiseer, pa bo bend bo tesis, tur e kosnan aki bo por haña serka Obersi Group Bonaire. Nan ta keda riba Kaya Grandi 72. Container pega na unda? Esei ta interesa mi. Esei no ta interesa mi. Un kos ta interesa mi ta djis yega serka Rocargo Services Boneiru. Nan ta situá riba Kaya Industria 12. Anto na telefon shete djeshete, 6502 Einan bo nan bo ta yega serka nan, nan ta yuda bo trese bo karga, nan ta yuda bo trese bo container di unda ku bo ke riba e parti mundu aki i te Boneiru dirèk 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 shownan, oh mi laki nèk e e. Otro sponsor ki Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y Willy. Nan ta ofrece bo binticuatro ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi shonan di djaluna pa djadumingu. Nan servicio ta chupa beerput, tambe laba tankinan grandi. Tambe nan ta duna servicio di loader, bobcat, vacuum truck, backhoe, bulldozer, e e ta tur kos mes shonnan. Yama nan, yama nan na number telefon 786 25 55 785 37 03 of 700 64 79. Vamos, tene aki. Hendenan heavy, hom, Flamingo Heavy Equipment. Nos tin tambe huntu ku nos. Telefon a daña. Telefon su pantaya bira pretu. Bo sa tin ora e ta kai e ta keda crash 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 manera manera kai spera asina aki. Bon por mira e letter aki, bon por mira e cifra sia, bon por mira kiko. He bo tin bai wak bo number cifranan ta bruha den otro. No, bo ta cumpra coro be. Ey shonnan! Aki ta e solushon, iFix Technology. iFix Technology nan ta nan ta situá na Kanchi Ambuana i nan ta ofresé bo tur marka di telefon i iPad. Tambe nan ta drecha tur tipo di telefon pa bo. Bo por yama nan na number di telefon 786 33 33. iFix Technology. Tende ki bo ke mira shelu bira kòrá. Ah, ah, Eric, Frans, bo ke mira shelu bira kòrá, bo ke mira shelu bira blou, bèrdè, tur koló ku bo ke, koló di oro. Úniko kaminda ku mester ta, bo mester ta sega Rey Fireworks pa tira su shownan. Anto kòrda bo mester ta shete siman promé ku e dia di e aktividat, ya pa regla tur tur papel nesesario, ya pa nos por tira shownan. Kòrda bon fin aña ta den den kurpa. No tin tres lokashon, ke men di un na stadion, bo sa, pariba banda di e lugá di laba paña, anto un na Rincon por bou di stadion, anto e di tres nos ta anunsi'é despues. Ke men di tres lokashon kaminda ku bo por yega kumpra bo vürwèrk. Anto ora bo tende tiru den lat djanochi, no kere ta na Medio Oriente bo ta, pero ta rei ta tira su vürwèrk. Masha masha danki shonnan, te mañan ku Dios su poder Renny Winklaar. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38, 45 òf 717, 38, 48. Tambe na selular 796, 38, 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un crew na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 17 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. Den truck riba malecon color berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòkna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Minta lag'é, minta lag'é, hoy dia ku mi a stim'é, minta lag'é. Minta lag'é, minta lag'é, hoy dia ku mi a stim'é, minta lag'é, hey! Alalé, Vooruitlopend op de jaarlijkse tweedaagse Black Friday sale geeft Bambi Dino kinderkleding deze hele week al een korting van 20% op alles in de winkel. Ook op de accessoires. Wacht dus niet tot Black Friday, maar pik nu vast de leukste kleding met flinke korting uit de winkel. Kijk voor meer informatie en openingstijden op de Facebookpagina van Bambi Dino Kinderkleding. Maduro Curios Bank Bonaire te lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MCB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Bintiseis di novèmber nos ta den midweek di e siman aki. Nos ta parti e siman na dos. Pues awe nos tin un tema interesante ku nos lo ke bai papia riba UNESCO, su selebrashon i su nifikashon aki riba nos isla. Nos tin tres persona ku lo mester ta den nos studio, enkabesá pa Lilian de Geus ku ta representá e UNESCO aki na Boneiru. UNESCO ta un departamento di Nashonnan Uní ku. ku ta mas enfoká riba enseñansa, riba kultura etsetera, kultura tangibel pa konservá. Nan ta e órgano ku por ehèmpel ku ta deklará sierto monumentonan, sierto siudatnan, manera nan a deklará Willemstad di Kòrsou komo un siudat ku ta representá un époka den nos historia ku mester kuida. Bo tin mag ki bash'é abou, bo tin mag ki kibr'é, bo tin ku ten'é p'e keda komo un herensia kultural pa generashonnan. Nan a bini for, dos hende a bini for di Kòrsou. Señora Lilian a manda mi un un app ku a bini ta bisa, a bisa ku a ta yega aki segun mi tambe. Si, si, e por instante dis tende boy, bisa boy mi ta den programa. Rei mami ku nan a yega, nan a yega aeropuerto i ku nan ta na kaminda pa yega akinan, dus mi ta en espera di nan pa nan trese e nos bai kombersá ku nan riba dje. Entretanto tambe nos ta tin un bunita programa ayera, por cierto, cu señor Rabin, kende ta akinan como representante di discriminacion, anti-discriminacion, y cu mañan tin henter dia, diesunora ta cuminsa na aya na Plaza Van der Valk, un congreso riba cual tin cuater tema cu el a bisa cu nan ta e papia riba dje, cu ta seguridad di existencia, pobresa, kico nos mester na Boneiru ki minimal pa nos sobrevivi, y diferente otro temanan cu lo ser trata despues cu Jesunor tur hende cu ke bay inscribi tuma un lunch y e discusionnan lo cuminsa ora despues di merdia y nan lo termina te mas o menos cinco or mitad di seis di atardi. Mi por recomenda tur hende cu ta interesa den e temanan ey pa bay pa scucha pero tambe pa duna bo aporte, bo opinion pasobra ta basa riba esey e por formula Un konseho ku e ta duna na gobièrnu i Eerste ku Tweede Kamer di Hulanda, pero nos gobièrnu tambe kidan, nos Eilandsraad, pa asina mira kon e tema di diskriminashon, esta e violashon di artíkulo unu, ku nos tur ta kai bou dje, ta funshonando na Boneiru. Boneiru, isla riba tambe, pero e kongreso ta na Boneiru. I ta manera mi a bis'é ayera. Mi ta keda insistí, awe meinta tambe ta tin diskushon kuné, ku nos hendenan atraves di siglo ku siglo, dékadanan, a bai na biba bou di un sistema no igual ku e e patria kolonial, ku nos a kuminsá akseptá ku e forma ei ta e forma normal di nos komunidat. Mi ta kere bo asina yegi, ku ta e forma. Normal di nos komunidad. Nos nos ta aksept'é komo tal. Nos no ta realisá ku igualdat den un pais, igualdat den un sosiedat, kualkier sea ke ta, ta un tesoro ku bo tin ku kuida, defendé, konservá. Desigualdat den kualkier sosiedat ta un krimen. I si nos tur ta kòrda ora bai skol, ku ta kòrda e lès di franses, Revolushon Franses tabata libertat, dus nan mester ta liber, nan mester tin igualdat, tur hende mester ta igual, pa e ora ei nos tin fraternidat, nos ta trata otro e ora ei komo ruman. Si un ruman ta diskriminá otro ruman tin problema den kas, si mama ta trèk yu A dilanti fe yu B tin problema den kas. Dus asina ku bo. Trata hende no igual pasobra su rasa, su color politico, su religion, di unda e ta bin etcetera ta un acto completamente robes. Bo sa por drenta numa, Lilian? Bo drenta si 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 drenta numa. Hay, bo sa por sinta su nan ku tin ku sinta. Ya? Dus nos entretanto nos invitadonan tambe a yega for den nos studio. Ken mas ta sinta na mesa? Tur nan bino? Bin pa nos kuminsá. Ya, no worry. Si, bo sinta kinan, si. Ok. Laga mi kuminsá yama tur hende bon tardi, bon bini serka nos kinan. Anto mi ke duna kada un e oportunidat di yama bon tardi i introdusí nan mes ken nan ta i den ki ròl nan ta sinta akinan. Mi dilanti. Bon tardi, señor Willem. Nochi. Nochi ta mas fásil. Nochi ta mas fásil. Mi nomber ta Lionel Yanga. Parse Boneriano. Mi ta presidente di. Cultuurfonds Caribisch Gebied, Fondo Cultural di Área di Caribe. Área di Caribe, ok. I den e konstelashon bo ta aki na Bonaire ki rato nos ta bai tin mas amplio. Banda di dje nos tin. Bon tardi. Bon tardi. Nochi. Mi nomber ta Melanie Sloot, ami ta chef de bureau di Cultuurfonds Caribisch Gebied. Anto, ya, mi ta eigenlijk hasi tur e procesonan di aanvragen. Ok, di esti petishonnan ku drenta pa Exactly. financiamento. I banda di mi, no menos konosí. Mi nomber ta Lilian de Geus, anto mi ta den directiva di Cultuurfonds Caribisch Gebied. Antes tabata Prins Bernhard Cultuurfonds, pa esunnan ku no sa e nomber a cambia. Anto for di 2023 mi ta representa Bonaire den e Den e fondo ei. directiva, si. E tin relashon ku UNESCO? Pasobra bia pasá nos ta nos ta No, e no tin relashon pero den sentido ku e ta trata kultura si naturalmente. Ok, pero no tin no tin Dos specie diferente. Dos specie, ok, bon. Ta bon pa splika meta di e fondo di e e. Bon, laga mi bek den historia. Ok. E ta un fondo ku ta eksistí ya kaba 72 aña. 72? Si. El a kuminsá a base di sènnan ku. Trahadónan di Lago ku Shell den tempu di guera a akumulá pa yuda Hulanda na romentu bringa e guera di Segunda Guera Mundial. Despues di guera disidí ban un sesènan ku a sobra pa finnan kultural. A lanta e ora ei na promé instante na Hulanda mes e Prins Bernhard Fonds ei. Anto na 53 a lant'é pa nos seis islanan di e tempu ei ku ta bai Antias. Ke fe tempu nos ta aktivo. Komo fondo independiente si, pa stimulá tur lokual tin di aber ku kultura, pero tambe naturalesa i tambe kuido di monumento. Ya. Ke nos ta ei pa seis isla, as despues di dieses dies tambe a mantené pa seis isla i tur por hasi petishon pa tur lokual tin di aber ku sierta literatura, siensia, historia, bo tin arte visual. Arte di tarima. Bay cultura den e mas amplio sentido. Mas amplio sentido, pero tambe naturalesa y tambe cuida monumento. Ok. Mende eseynan tur nos ta acapará, cu locual nos tin na fondo cu nos ta haña den momento di Hulanda ke Dubai si, parcialmente, pero tambe nos tin banda di esey awor aki 11, Melanie, di Fonds op Naam. Ki ta un Fonds op Naam? Un hende cu tin cen. Por contribui. Por contribui. Den e fondo. E ta pidi nos lanta un fondo. Pa tal propósito. Ok. Pa mi ku ehèmpel, por ehèmpel nos tin un fondo di Alex Alberto. Ok, so di. El a fayesé, pa mi su su esnan a keda atras, ku sèn ku a keda atras, nan a lanta un fondo yamá Alex Alberto pa supsidiá tur lokual tin di aber ku filmashon. Pero tambe tin kulturismo. Asina bo tin mas fondo ku nos ta unda den nos kaso eri manehá. Si nos por bai riba e herencia cu e fondo e laga atras, tin algo cu bo por yuda nos e oyentenan sa tangibel tene? Esey ta un proyecto cu a keda cu nos por reconoce cu ta un proyecto cu entre fe dje tempo ey el a wordo establece door di e fondo ey? Di e fondo ey. No, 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 un comende, un buki kisas tambe ta bon, pero osea un cos tangibel. Si, si, por ta mel. Bo, bo, abo por tin un? Dice pa Mi ta pensando, actually mi ta pensando riba un proyecto di Boneiru. Ok, Mi ta corda si mi e, taba bisa ka dje aki, si. si, mi ta corda e proyecto Stormvogel. Bosan conoce e proyecto E boto, ei? ku E nan boto, nan restorá. si. Nan a restorá, pero nan a restor'é ku hobennan. Anto esei tabata un proyecto ku nos a duna Financiá. sosten. Si, nos a financi'é. Anto loke tabata hopi great ku ami ta corda di e proyecto ei, pasobra ami a caba di yega na fondo, anto na e. E aña ei, mi ta kere 2016 asina, tabata tin e proyekto, nan a entregá e proyekto ei, anto e ta kanando. Ke men ora ami a drenta, mi a ser rekonosí ku e proyekto ei, mi ta kòrda ku mi a haña asina great ku nan a restoreer e boto, pero nan a hasié ku Hóbennan di Boneiru. Sí, anto ya, e proyekto ei tabata asina spesial ku nos a traha un film di dje. Mi ta kòrda, sí. Sí. Esei ku ku tangibel. Si mi bai bèk wak, si bo wak nos mes, na binti binti tres nos a por ehèmpel supsidiá Dance Sensation, ta ku presentashon. Ta tin tambe un grupo yamá Art and Culture Foundation of Education di si di Boneiru tambe a subsidia tambe Terramar. Ah, Terramar den museo. Si wak aña pasá entre otro Fuhikubo, e siklo di charla di Frans Boy. Terra Bara. Bo tin tambe Terra Bara, si, Stichting Botanisch of si, Stichting Botanische Tuinen. Stinapa. Ta tin tambe un expo Embracing the Past di Museo Ambu Welvaart. Tambe ta tin di Magazine di Rei e publicacion di Martes di Catalina Yanga. Ok, si. Anto p'e aki nos a tin atrobe e Art and Culture Education Foundation ei i tambe nos a kabia aproba esei poko tempu ei of e ta kasi kla pa aproba un proyekto di kanto pa mucha. Ok. Ya. Tin Tutti Frutti tambe varios Si, biaha. Tutti Frutti tambe varios Aki mi tin varios kos tangibel ku san tabata aktivo riba Si, esei. nos tin atenshon spesial pa Boneiru. Ah, si, no parse mi, no parse mi straño. De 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 Gouden Verrader tambe nos yega di, por ehempel. Ah, si, esun ku ta den barco. Si, Anto, den e den e de laatste seis aña segun mi nos a duna nos a reik uit dos cultuurprijs na Boneiru. Ta mi ta Un corda. ta inderdaad pa Emma Sintja pa Tutti Frutti. Si. El a haña segun mi ta kuater aña pasá of ta tres aña pasá. Anto nos ta tin Stinapa. Boy. Si, Boy Antoine di Fui Cubo. Si. Stinapa hay un montante solido pa Na tur ta haña, si, si. Juist, si, si. Djis pa mi ilustra Berta wak na 2023 nos a dedica 55 mil florin na Boneiru pa ku subsidio. Anto despues ku Lilian a drenta el a bula bai te 95 mil. El a kasi dobel. Pasobra e señora sintá Era banda bo activo ei, si. E ta pusha nos pisá pa nos no lubidá Boneiru. No, e ta bon, ok. Ta mester ta bon mi ta bisa ka dje kon kon Boneiru su performance ta, su su NGO's nan of whatever ku tin ku ta bini remarke kon nan bo nan konsiensia ta ke ta eksistí. Bon, den e promé añanan mi ta kere e tabata e fondo tabata hopi mas konosí pasobra e tabata un di e poko fondonan ku por haña di parti di Boneiru. Trouwens e ta un fondo hopi special caminda e seis islanan ta den no bo tin un fondo asina ei si so ta otronan ta rijksfondsennan etcetera e relacion cu DNB cu CCG Hulanda ta otro si tambe ta yuda pero pa Boneiru bo ta haña cu e fundacionnan tin hopi opcion na misa compara cu e otro islanan vooral e ultimo añanan esaki bira mas visto visto ku e parti di slavernijverleden ku tur eseinan. Anto bo ta haña si ku e lokual ta interesante di Cultuurfonds ta komo ku komo persona tambe bo por pidi fondo. Korekto. Anto no solamente komo fundashon. Dus no komo oke. Si, dus nochi komo hende, persona individual tambe por hasi un petishon. Esei ta hasi hopi spesial tambe ku bo ta mira ku e interes tambe ta ei. I bo ta haña tambe ku e organisashonnan ku tin hopi aña na Boneiru kaba konosé Cultuurfonds i nan ta aserká. Si ta asina ku nos mester hasi mas promoshon na Boneiru, esei tambe ta un di e metanan di kon e bishita awor aki di parti di Lionel i Melanie. Nan ta bishitando tur e islanan i bo ta haña Lionel ta e presidente nobo. Hopi di e organisashonnan ta konosé Halder Lam. E a baha dos aña pasá no, anto nos a haña un aña y mei pasá mas o menos. Anto Lionel a bira e presidente, anto ku Melanie anto e idea ta pa Boneiru konosé nan i pa Melanie bishitá. Si, ultimo biaha ku Cultuurfonds a ta na Boneiru ta 2023 dia ku ami a drenta. Nos a bin spesial aki na Habitat mi ta kòrda nos a organisá. Actividad e tempo ya. Pero mester di mas stimulacion pa mas NGO nan bini. Dos aña pasado a tin celebracion di 70 aña, NGO platform a bini. Anto Na Kòrsou. Na Kòrsou, si. A ta tin enter e Conferencia cultural. Si, e conferencia cultural di pa meet and greet. Anto nan tabata tei. Pero E awor aki mi ta ta mirando ku tòg pa kompará Boneiru ku Kòrsou ku Aruba e kantidat di proyektonan ku ta drenta no ta mesun tantu. Naturalmente e isla mas grandi. Por ehèmpel Kòrsou tin shete miembro den direktiva, Aruba tin sinku miembro den direktiva, entonces nan ta representá un poblashon mas grandi i naturalmente e Lokual ku tin na opshonnan pa ku e fundashonnan na e isla ei tambe ta mas tantu, no? Mas tantu tin. Anto bo ta haña Sint Maarten tin dos representante den direktiva, Boneiru tin un, Saba i Statia Statia tambe tin unu, mirando e kantidat di poblashon. Ok. Tin bia mi tin e impreshon, bo esei ta impreshon, boso lo por korigí, ku kultura ta e asepuster den Den komunidatnan. Ki mi ke bisa ku esei? Dus esei mi ta hasi e pregunta mesora. Kon gobièrnu ta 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 kuida e fondo aki òf gobièrnu no tin ningun sey den e fondo aki, ni ningun kontribushon. Bon, gobièrnu no tin niun sey den e fondo, esei konforme No, sey no, mi ke kontribuí. E no tin nada di aber ku e fondo. Pa lokual nos sa si, i e ta pa tur e islanan ki segun mi asina, ku bèrdat bo bai wak presupuesto di e islanan, e parti pa kultura ta minimal. Korekto. Pa kolmo tin isla, Kòrsou mes ta un ku ta tin un kas di kultura seré. Sí. Ki bo ta ripará na momento ku no tin di parti gobièrnu mashá. Pero e konsekuensha ta ku bo ta yama ku mas hende serka bo e ora ei. E ta konta pa otro islan tambe. Lógiko. Ya. So trobe kon ku bo bir'é e budget ta hopi hopi limitá. Lógiko, e ta limitá, si. Anto e ta bin wak serka bo. Sí. Ki bo por yuda kuné. I nos ta riparando bèrdat, ya, e ta fluktua si, pero na momento e kantidat di petishon ta hopi stabil òf e por asta na momento oumentá. Oumentá. Ya, e manera nos ta. Pero bosan tin un maneho kisas ku bosan, natural kultura ta amplio, bo a bisa awor, pero ku bosan ta bisa, mi ta duna un ehèmpel, no, ku bo bisa wèl e aña aki nos ke pa enfoká proyektonan pa skibi buki na papiamentu. Bosan nos ta bayendo einan, nos ta bayendo einan, bon, pa sierto kos si wak, por ehèmpel nos ta tin un, nos ta yega tuma por ehèmpel un desishon. Ku si ta publikashon pa papiamentu, nos ta suavisá nos kriterionan, por ehèmpel. Pasobra nos ke stimulá esei. Bo amplio asina. Pero nos ta den diskushon òf den diálogo ku otro wor aki pa nos wak ku nos ta bai posishoná. I a bin diferente kos dilanti. Por ehèmpel, ban enfoká mas riba hubentut. Ya. Riba edukashon. I mente esei nos ta. Nos tin reunionnan konstantemente. Nos ta bai tin reunion atrobe den yanüari. Anto e dia nos tin ku pa nos plan anual tambe Konkretisá sierto bo mester enfoke. Sí. Ya, ku nos a kaba kinantá pero nos tin ku konkretis'é, ta bisa ku e plan kaba di aña enton den e plan lo bo mira bèk ora ei esei bin dilanti. Sí. Oké. Sin neglisha naturalmente e otronan No, ku lógiko, tambe sí, tin. mi ta komprendé. Mi mester bisa ku e binimentu di Lionel Bianca i su manera di posishoná e, bo ta tende palabra hopi bin dilanti, pasobra tambe Posiciona e fondo no. Dentro di tur e otronan cu tin y tambe locual cu e islanan ta pone bo mester a comprende e representantenan den e fondo tin e isla tin un algo di bisa con y kico. Anto esey nos ta bin ta papia ora ki con posiciona tur e islanan kico ta e kico ta biba awor aki y kico e fondonan mes tambe ta sinti cu den e cuadro eynan tin mester di mas yudansa. Anto rei tambe amplia e posibilidad pa nan por Haña mas ayudo. Pasobra pa e no ta asina estricto den e forma pa pidi. Hopi di e fondonan di Hulanda, por ehempel, ta traha ku tema, tantu tal aña nan ta nan ta focus riba tal tema so, anto ta den e kuadro so bo por pidi. Anto ta bon pa rekordá nos pueblonan ku e fondo di Cultuurfonds ta uno ku ta di e pueblonan pa e pueblonan. En berdad si cu e fondonan pa e sènnan cu ta bini ta di Hulanda nan ta bini, pasobra e fondo tabata e ta mara si na e cultuurfonds di Hulanda. Dus nos ta partner cu nan den esey y nan ta yuda pa e presupuesto. Pero nos ta autonomo si, independiente si. Ma ta bon mi bisa duna tok cifra pero wak bo wak nos tin ta algo mas cu un miyon, por ta un miyon 200,000 di Hulanda pa aña. Pero bo wak awaki e fondsopnamenan, nos tin kasi 800,000 ku nos ta haña di nan tambe. Ya. Ku hende ku ta kontribuí. Si, si, ku hende ku ta kontribuí. Bo ta maneha un dos miyon mas. Si, si, dos miyon. Bo tin un parti naturalmente pa bo kantor. Si, si, lógiko, bo operashon. Parti si logístiko, anto sobrá bo ta bèrdat tin den proyekto. Pa mi pregunta di gobièrnu tabata inspirá pa lo siguiente, hopi bia mi proyekto bo ta aprob'é, Pero bo a duna mi esun biahe, pero no ta hende pa keda karg'é strukturalmente. Dus, dus e p'esei mi a inspirá. Pasobra bo ta, bo ta haña ora un per proyekto un sèn, pero hopi biaha esei ta pasa ku nos. Wak, si ku nos bo tin e opshon si di pidi un par di aña trae otro. Ke no pa semper naturalmente, pero bo por bai un par di aña trae otro. Tambe lokual bo tin tambe ta bo por kombiná nos fondo, pa bisa esun di Cultuurfonds mes, ku otro fondo. Esei tambe por. Mi ku por ehempel un ehempel, nos tin e fondo di nos mes, pero tambe nos tin un fondo basta nobo ku yama Digitall, pa kosnan ku bo ke digitalisá. Enton einan bo por kombiná. Bo por hasta kombiná sènnan ku bo ta haña di nos fondo òf otronan ku fondonan djafó. Tambe por. Ke men di e opshon ei tambe tin. Anto wak bèrdat ki ta nos, bo a bisa awor ki meta mas i mas pa habri mas tantu posibel pa bo sa akomodá pa kosnan tuma lugá. Esei ta e idea. Ta bisa bo ta bin, bo sa ku bo tin bo limitashonnan, pero tòg bo ke tòg ta mas asesibel, mas habrí, tin mas kontakto ku bo a misa esnan ku ta traha riba kultura òf ta karga kultura. pa nos sigui bai dilanti ku esei tambe. Anto einan tambe ta importante ta nos mes ta disidí. Den prosedura ami ku ta pidi mi mester kontribuí ku propio kontribushon? Mi a bisa mil florin mi a pidi, mi a mester pone Bon, doshen. nos ta wak eigenlijk asina ku e ta un eigen bijdrage ku ta e por varia. E por bin for di e aanvrager di su mes of e por bin for di un co-funding di un Di un otro otro instancia. kompania of si. Pero e ta wòrdu pidi si. E ta wòrdu pidi si, pero nos no tin un vaste percentage Ah, of e ta, e tin ta e mará ta no. vast no, nos tin no no tin un percentage ku mester hinka aden, pero nos ta bisa si nos no ta duna full e E sèn. e e sèn di fondo e pidi. proyekto di e e e project. Ma komo di si, ku nan a pidi. Si, juist. Oké. Ke men mester tin un co-funding. Oké. Un di e kosnan ku tabata tende hopi mi atrobe mi ta awe ta sera konosí. Si no, awe ta sera konosí mas tantu ta ku for for di e fondonan eksistente e trayekto pa yega na dje ta largu, burokratiko. E trayekto pa yega na Pa unda? pa bo yega pa mi pidi. Bon, esei ta un kos ku nos ta bai bahando mañan den e seshon, pasobra e ta, si nos ta kompará nos mes ku otro fondonan, e trayekto di nos ta hopi kòrtiku. Si men bo ta bo ta drenta, bo ta bo ta bo ta manda un vooraanvraag aden, anto ta kla ta, ta asina, el a kuminsá kaba. Sí, m'a komprendé. Dus Esei bo ta ta e. mira, por ehèmpel, bo ke tin e Swiss slavernij verleden, Ai, mi sí. a para na mitar, mi puntra nan kon mi tin ku sigui. No, pero pero lokual lokual a kambia hopi ultimo tempu ta ku nos ta duna mas i mas asistensia Hasta ora bo hasi petishon, petishon. Bo ta guia. Nos tin na Nos ta purba kantoor di un duna hende tur hende sintá e e pa duna atenshon guia. mes. Ok. Na Isla Riba tin hasi un tipo di help desk nos Ok. na momento na momento bo sa lanta tin hende ku nos tambe na momento ta traha kuné ku por yuda hende bo sa formulá un proyekto ku bo tin tur e kosnan ei ku bo ta bo ta bo ta topa den kaminda. Ok. Ta un estorbo ku kada bes bo ta wak komo bo por surpasá. Ok. Mi a trobe un buen idea. Ku sosten bo por ainda momento bo pega hopi leu. Ok, ke bo sa ta hopi flexible nan. Nos ta haña nos mes ta hopi flexibel, si. Si, si, Nos ta yuda tambe e foral e hendenan lokal ku ke hasi pedidanan pasobra tin naturalmente tin gruponan ku ta kustumá hasi pedidanan na fondonan ta hopi mas fásil pa nan yena tur sort di kos. Pero ora esun lokal ta bisa bo, bo sa òf dole kabes mi tin yena dos blachi bo puntra mi esei puntra mi esei. Pero ta p'esei ora e kantor ku esnan lei ta dirigí, nan ta yuda bo den esei pa bo por yega tòg un kaminda. En realidat bo ta por ta un masha bon pintor, pero ora bo tin ku bai di yena papel e ta otro kos. Sí, sí, mi si. Esei nos tin ku yuda ku. Sí, no, mi si mi ta bisa, mi por hasi hopi kos, pero ora mi yega e papel yen ku anda puntra mi, so. Pero e ta, e ta eigenlijk tambe un samenspel, no? Pasobra ora bo ta wak te men den e vèlt tambe tin. Mi no ke bisa hopi, pero tin un par di aanvragersnan ke men a no ta lesa, nan no ta bai riba website, nan no ta, nan no ta informá nan mes. Anto ya riba ta haña bo mes den un situashon ku ya, bo, bo ta pidi asina hopi begeleiding di nos ku e, e, e ta, ke men e ta un, un samenspel pasobra na, den un manera, den un manera of otro nos ta haña, nos tin ku eduka nan tambe pa bo sa lesa promé ku bo ta, anto esei tambe ta bai den. Mi ta bai highlight esei tambe den e seshon di mañan ku si bo no a lesa e website no entrega bo proyekto pasobra. Bo ta mand'é bèk na di papia. Si, e ta un water na zee drager. Ma komprendé. Bo san petishon ta mará na plafòn? Si. Si, nos tin dos tipo di reunion. Nos ta reuni tur luna ku e direktiva diario i nos ta bai te 10.000 florin pa un proyekto. Nos tin sigur kuater bes pa aña reunion di e direktiva general tur e islanan. Nos ta bai te ku 25.000 florin pa proyekto. Pero bo ku por ehempel un fonds op naam di Nederlandse Bank, bo por bai te 25.000 euro. Pasobra nan a stipulá pa ku e fondo ei kon leu nan por bai. Ya, ke bini bo tin tambe esei ta bon pa nos sa bèrdat pa diferente fondo tambe tin diferente modalidat nan bo ta bisa. Pero nos mes kuater bes pa aña te 25.000 florin. Anto kada luna te 10.000. Explica mi esei, dikon dikon un 25 dies? Mi comprende bo. Bon, wak dado momento. No, e statuutnan ta dicta cu e dagelijks bestuur por dicidi te cu Ah, ok, anto anto e algemeen bestuur, ah ok, awor capte. Anto anto si bo ña ber un proyecto cu ta bay riba 10.000 bo ta mande pa e. E algemeen bestuur, ah ok, awor capte. Pero e uitgangs, si. E uitgangspunt ta E dies. uitgangspunt ta eigenlijk cu un proyecto cu ta. Ku ta surpasá e 10.000 florin, e proyekto mas grandi. E men e ora ei tin henter e bestuur ku ta disidí. Bo tin ku disidí riba dje, si. Esei ta e uitgangspunt. E modalidat ta gift Of tin ku paga bek? No. No, bo tin ku paga. E ta gift. No, pero Pero mará na voorwaarde si. Ta lógiko. E ta un gift mará, ke men e no ta un donatie, e ta un gift mará na I e no voorwaarde. ta asina ku bo ta haña bo 10,000 di un di un tiro. No. Bo tin ku entregá resibo di e kosnan ku bo ta hasiendo. E ta dependé. Nos Tambe tin ta dependé. tranches, nos tin tres Sí, tranches. tranches, mi Juist. Kuminsá bo ke 50%. Ok. Na prinsipio, nos a kambia un tiki. Sí. Ora bo hasi, ora e wòrdu aprobá, Melvin bo Sí. si, bo por splika. Sí. E ta Sí, so tin e kantor, tin e kantor. Abo di, abo di, bo di pone bo firma pa duda. Mi tambe ta trae den kas. No, mi ta komprendé, mi ta komprendé. Pero Melvin di flika. E ta, sí, e ta hop, ora bo ta haña bo, bo aprobashon. Sí. Mesora bo por pidi bo 50 50% voorschot. Bo ta haña mesora sin nos ta pidi bo nada, no ta entrega nada, bo ta haña e 50%. Si bo ta bini bek, ban bisa aki un luna pasobra bo tin mester di mas sèn, bo por pidi 25% mas. Pero e ora ei si nos ta pidi kiko bo a hasi ku e 50, anto e ora ei bo no por pidi mas. Ke men ta. 75% adelantá bo por haña, despues bo tin ku kaba bo proyekto pa bo haña e 25, e sobrá 25, juist korekto. Pues no tin sankshon si mi faya tambe. Mi m'a tuma e sèn, si mi a tuma e sèn, anto mi a hasi nada ku Nos ta manda kobra bèk si. Si, mi Si. Bo ta wòrdu. Si, wak bo tin ku hasi bo so wak. Mi ta eens, mi ta eens ku bo. Exactly, that's the point. Wak tin un momento bo tin seriedat. Ja. Ja, esei bo no por permití esei. Ok. Den bosan experiencia di hopi aña con e cumplimento, no cumplimento di paga bek nada, e cumplimento di e proyecto cu nan a hinca, e proceso pa ehecute y lege na un final. E ta e ta halto? Cu e ta caba e proyecto cu ta. Bosa por puntra ami, ami ta satisfecho, Ok. anke nos tin ripara si tur aña ta keda para e proyecto cu no ta, bosa ta prospera no di bisa. Anto esei tambe nos tin atencion p'e, ki ta Sí. pasando, pero. Sí, nos tin atencion p'e pasobra ainda nos no ke men ami ku directiva ta papia hopi riba esaki. Nos no por pinpoint precies dikon e proyectonan no a wordo Realisa. realisa, anto pero nos ta bezig sí pa nos sí haña bista i scanne i beoordelen pa nos sa precies unda Unda e e dolor ta. sí. Sí, e proyecto mester hopi realistico. Juist. Bo ta haña ku bo no por skibi desea un kos o pretende. Afro awor aki ta kuminsá wak mas mihó tambe. Bo ta pretendé yen kos, pero e grupo ta wak tambe ku ta kosnan ku ta realisabel. P'esei bo tin, juist, p'esei bo tin tambe e e e miembronan di direktiva riba e islanan, pasobra nan konosé e islanan, nan konosé tambe, nan ta buska pa sa si ta algu ku lo por ta sigui. Pasobra ta piká tambe ku pidi e proyekto anto e no ta sigui, asina bo stroba otro, pasobra esnan ta wantá na banko, anto e tin e tin di kai afó. Te ku un aña dos aña despues. Dus ora bo ta stroba otro dus mester wak bon i ene ku ta pidi tambe mester ta serio den lokual ku nan ta pidi. Kon ku bai bini ora ku un hende na bo senta nan bisa there's no free lunch ke mende bo tin di hasi algu There's no free money no. i bo mester ta responsabel tambe pa bo por kumpli ku lokual ku ta wòrdu pidi. Sea mi ta un NGO òf mi ta un persona mi mester mi ke hasi un proyekto e tin ku bai via E afdeling Boneiru, dus abo ku bo si bo tin un grupo pa evalué promé yega ya of ta direct e ta bai? No. Direct? E ta bai digital. Gewoon bo ta mand'é den e Ok, pero e bek. Bo sa ta tuma kontakto ku Boneiru i bisa aki no, entrega un proyekto aki. Dende loke ta. Si, ta ken hombre ta. Si, si, dende loke ta. Bo por bisa mi ken hende ki ta pasobra No, nos ta pidi advies semper riba tur e proyektonan di Boneiru. E advies di Boneiru mes ta leidend. Si, un referensia, pasobra ku ta normal tambe, no? Pasobra ku ta pidi referensia dje, ta loke. Pero dus, ora abo akinan ku ta den bestuur, tin bo propio grupo tambe ta traha? No, mi Bo ta mes traha bo ta, so? si. Ok, te Mi ta, bo ta miembro directiva, mi ta traha pa e No, no, mi sa, Fundacion pero Melanie ta traha pa e Mi sa, pero mi ke lokual si. ora di evaluá bo ta bo ta ta bo Si, so ami ta tambe. wanta, pero naturalmente ta p'esei nan ta buska hendenan ku konosé e Si, lugá, si, konosé si, hendenan, tin kontakto, si mi mes no konosé, mi ta buska pa sa Ok. ta ta kiko i semper Melanie ta app mi òf mi ta haña sa den e Via di e emailsnan ku tin tal proyekto drenta, tal kos, tal ta preguntanan, e a ripará tal kos, e ta puntra mi, anto ami tambe ta bisa si. Uno no tuma niun desishon riba Boneiru sin ku es Fundashon Boneiru a duna su konseho. Anto na final, sorry, den e reunionnan ora i pa luna, ora ku direktiva ta huntu, nos tur ta vota riba proyektonan di tur. So, na realidad mi so ta vota p'e. E otronan tambe ta vota p'e. Pero si ta un proyecto por ehempel cu ami ta envolvi, anto mi tin di saca mi mes afo pa nan dicidi ariba. Belangenverstrengeling. Si, belangenverstrengeling. Pero esai no ta pasa cu mi, pero e por pasa cu tin un miembro di directiva tin un proyecto, so nan tambe por entrega proyecto. Pero nan tin di sali for di e reunion pa e decision tuma. Si. Consenso e decisionnan ta of vota men? No, e por ta tambe mayoria. Ke mi ta argumento wak tur ta vota tambe. Si. Gran parti ta consenso. Consenso, si. Pero bon, bo keda wak bai bin, bai bin, bai bin. Ban vota. Bo ta vota, si. Si. Pero si e miembro di e isla duna conseho positivo, hopi biaha, mayoria parti, henter e ta steun, nan ta acepte. No, bisa un duende yama caba. Pasa cu nos a bisa esey esun Aruba y nos no ta acepte of algo asina, no, e ta bay asina. E ta pasa asina? No, casi nunca eigenlijk, no. Anto esey ta e bunita di e fondo tambe, no? Si, nos tin oyente? Nos tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña? Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Mi ta eigenlijk na Hulanda awor aki mi ta wak bosnan live riba YouTube. Anto mi tin un pregunta paso mi ta na Hulanda, mi ta bibando na Hulanda, mi ta di Boneiru, anto mi tin un proyecto cu mi ke bay haci na Boneiru pa Boneiru. Anto mi no sa con tur e cosnan ta sinta den otro pero mi ta riba e website mi no a mira nada di e e e parti ey cu ami por puntra pa un un funding. Ok. Dus bo bo ta bisa bo no ta mira informashon ku abo na Boneiru ku ke hasi un proyekto pa Boneiru tin e posibilidat ei. E na Hulanda. Na Hulanda. Si, si e na Hulanda. Si, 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 si. Bo a komprende. Ok, laga nan kontestá bo. Wak, dje leu nos ta bai, wak. Awel, bo. Pero mi kontest'é, pero asina ki wak, en prinsipio nos ke mira ke sèn ta drai aki bou na na nos islanan. Si. Ta asina si ku un hende bibá na Hulanda ku tin afinidat ku e islanan, su kultura, etsetera, por hasi un petishon. Pero nos ke mira si ora e atrobe ku e sèn ta wòrdu mi ke mende gastá aki bou. Mi no tin idea pa e sèn bai bèk Hulanda. E por, pero ora bo tin ku bai indiká bèrdat pa kuminsá bo afinidat ku e isla òf ku e kultura dje isla i tambe ku lokual bo ta bai mi ke mende haña na fondo ei bo ta bai sinti nan. Korekto, esei por. Mi ta bolbe bai bèk, wak nos tin un site www.cultuurfondscaribischgebied bo ta subié, bo tin informashon. Si bo no sa bo ta yama pero trobe wak bo no ta bai dje leu berdad pa bin bisa cosnan asina aki eso ta mas parti di maneho bo puntra semper si naturalmente algo asina ey pero mi ta spera mi a spliké. Si no e ta hopi duidelijk spliká dus mi sigur ta Shaira no? No ma kere ma kere ta Shaira so mi Shaira sa yama regular. Si mi por añadi Si no claro. Ku si e ta posibel ke mi nesesita un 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 responde bon kla e ta posibel pa bo pidi subsidie serka nos pero inderdaad mester ta un hende eigenlijk mi ke añadi ku mester ta un aanvrager ku ta un eilandskind of tin un un relashon ku ya absoluut e proyekto mester wòrdu realisa akinan inderdaad e kostennan mester ta lokal ke men nos no ta nos por den. Mi ta tur bia e kostennan mester ta lokal a depende no. No, e ta, e ta. Depende kiko. Si no por otro, bo ta E ta. Esei esei a pasa ultimo e ku ta tin kosto ku no ta na Boneiru, pero a kontribuí na e proyekto. Pero esei ta wòrdu No, e evaluá. e por ta andersom tambe, no? E por ta andersom tambe. Ke men un yu di Boneiru tambe por bai Hulanda pa ekstudi pa pa realisá un proyekto einan, pero mester draag e kultuur uit na Hulanda. Ke men tin un par di voorwaarden ku kriteria ku ta eigenlijk wòrdu spliká bon kla riba nos wèpsait, pasobra ta Cada luna nos ta scherp e aan. Sí, sí. Ke men mi no sa e nomber di e señor ku ta na telefon, pero si e ta subi nos website e tin henter un uitleg Kon den e drop down bou di su criteria en subsidieregelingen. Ke por Pa pa duna gewoon un ehempel concreto pa nos yega aproba yen proyecto di por ehempel Iselin Calister. Ah, sí. Ku ta bin e islanan Bini aki for ku Bini su ku canción concierto, o su su concierto. teater, ku nan asina ei, pero te ku te kinan e ora ei tin rasta ku músikonan lokal etcetera. Ma komo ta keda kita? I tambe sorry si bo tin un proyekto ku ta na Kòrsou i na Boneiru e ta Tin por kombiné. Si ta por kombiné le tambe pasobra bo ta haña ku e e idea pa nos interkambiá nos kultura Tambe ta parti. mas i mas ta birando i bo mester sa Boneiru ta kresiendo Si si. i e atenshon pa ku bin hasi kosnan na Boneiru ta kresiendo tambe foral ku artistanan. Loke si. Awor Lilian un pregunta na bo, los for di website ku nos tur sa ku no tur hende tin computer ta subi, kiko ta e forma ku bosan ta usa pa e pueblo di Boneiru, esunnan ku tin e interes, haña sa ku e kos ei tei? Mañan tin un seshon, mi ta imaginá mi ta pa hende tambe, pa públiko? Sí. Oké, pero nos ta bini riba esei. Kon ki boso tin un programa di. No, no tin algu spesial. E kantor mes tin su forma di promové e website, tambe via social media. Bo por mira kiko e fonds ta hasiendo. Sí, pasobra Boneiru no tin un kantor di, osea e kantor ta e kantor sentral ku tin. Anto bo tin esun ku ta duna e konseho sí, naturalmente. Pero naturalmente Den bida diario mi topa hende, mi sa manera ultimo e mes mi a tende un manera ta papia over di ta hopi interesante pa tin proyecto pa hende ku ta skirbi. Anto mi ta trese e mensahe bek na e fondo. Mi sa ta bon pa nos pensa algo asina ora ku bai diferencia entre islanan kiko ta pasobra Bonaire no meskos ku Saba no ta Bonaire meskos ku Kòrsou etcetera. Anto bo por diferencia. Anto esei ta hasi tambe e fondo aki nan hopi spesial. Ku nos tur por hasi esei. Pero no tin un por ehempel un tur luna ku ami ta sali bai bai promove. Pero si me bringa pa nan bini aki nan awor aki No, pero nos pa lo nan bin haña hopi leuk. presencia. Nos ta hasié na Sint Maarten. Nos lo haña hopi leuk si ratu ratu nos por yama in anto hasi un interview aki nan na. No problema. Bo sa tin verdeelsleutel pa e islanan? No, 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 no. Ke mi por sosodé ku un dia et kos ta esei a kaba entre Boneiru ku Kòrsou. Ku Saba ku Stacia por aña. No, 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 lokual no, no, lokual, lokual nos tin ta si, wak, kada luna ora nos tin reunion, nos ta bai tin un sierto suma. Ya, anto ora nos tin reunion grandi tambe tin sierto suma pa esei no kaba pa misa fin di augustus. Esei si ta hasi, anto otro hopi wak, nos ta masha konsiente ku tal isla no a bini a remarke. Ya. Ta p'esei mes, meneer, nos ta bisa negenanan, nos a kuminsá hasta bai e islanan pa stimulá. Sí, bisa ke esei tei. Aña pasá i aña aki a bai isla riba i nos ripará mesora tambe e bo a misa konsekuensha. Hopi petishon di Statia, Sint Maarten, Saba, i awor nos na Boneiru nos ta spera mesun kos. Ta bon mi bisa tambe wak, bo ta tende hopi kos pero bo wak al final di dia nos ta aprobá mas ku 80% di lokual nos haña na petishon. 82, 83%. Bo wak fondonan di Hulanda no tin no ta ni mitar. I men einan bo ta tòg pasobra bo ke mira bèrdat e bo a misa desaroyo kultural Sí, pasobra ta bay 60 ei. Tuma lugá. Korekto si. Ta mas para esei. No, korekto. Esei no tin idea. Ta bon tambe pa sa wak nos tin ku e parti si mi ta bia mi tòg responsabilisa na Hulanda kon bo usa e sènnan. Lógiko, lógiko. Bo di bo relato anual nan mi ta wak tur e konan ei. Wak, nos no tin problema, pero bo tin ku tene kuenta bèrdat ku tin un bista riba bo ei. E ta konta tambe pa e fondo pa e fondsopnamenan. Sigur un Banko Sentral Hulandes. Lo duna un sierto Basta bistanan tin kon bo ta usa e sena, pero tambe anto ta nan derecho tambe. Lógiko. I mende bo tambe mester responsabel kon bo ta maneha. Kon bo ta maneha, si. I esei bo san ta hañ'é dor di ya skohe e nan den bestuur ku sa ki nan ta hasiendo anto un komo bisa un executive office ku ta hasi trabou. I tambe ya nos tin un bestuur basta kritiko lokual pa mi ta bon. Ta bon pasobra ta hendenan ku ta gewoon bèrdat vigilá tur e konan ku bo ta tende aki no bèrdat e isla ei el a bini a remarke sènnan ku a deal ku nan. Nos ta traha base di un plan anual, presupuesto anual tur e konan ei i den reunion Tambe ta diskutí òf papia riba kosnan ku nos ta ripará ku ta kosnan ku bo tin ku atendé. Awor e lina bisa un parti importante ku bèrdat tambe nos ta hopi riba dje awor aki, ta e parti bèrdat di interkambio kultural. Nos ke bai buta mas atenshon por ehèmpel riba esei tambe den futuro. E proyekto a yega serka bo. Kisas pa duna nan un bista ki ta e eksigensianan básiko ku nan tin ku kompañá nan petishon kuné. Ok. E proseso ta bai asina, bo tin un proyekto, bo tin un idea, bo ta drenta, bo ta traha bo account, pasobra tur kos di aanvraag ta bai via e portal, bo ta manda bo project idee, e vooraanvraag, bo ta mand'é aden, e ta drenta den e portal, ta, anto nos ta bai handle, nos ta bai behandele riba kantoor, bespreken. Un kos, e mester ta. Conecta cu un di e seis werkterreinennan di nos. Ok, menciona nan. Si. Esey ta bon. Esey ta geschiedenis en letteren. Historia. Historia. Nos tin beeldende, beeldende, visuele, fashion art. Si, modelahe. Esey ta, si, esey ta e di dos. E di tres ta podiumkunsten. Si, arte E di tarima. kuater ta, si. Kunst en cultuureducatie. Kunst en cultuureducatie, natuurbehoud en monumentenzorg. Oké, seis área. Esei ta seis, anto nos tin un di shete awor aki ku ta Herencia intangibel. Sí. Immaterieel erfgoed. Patrimonio intangibel. Juist. Sí, esei ta nobo. Nos tin, esei ta nobo, mi ta bai anuncia'le mañan. Ok, manera. Esei ta e primicia, bo tin primicias. Casualmente, casualmente el a cabe bai bo sa tope Rey. Sí. Su yu ta cuminsa cu un proyecto, bo a mira Rey Jenny, di pone historia Riba potret. Sí, e ta, e ta cuadra cu nos ley, sí. Fe Hulanda e ta bin, e ta bisa, e ta busca crowdfunding. Ah, sí, sí, mi a Pero e ta wak, biba mi na a wak Hulanda, esei, e ta biba na Hulanda. crowdfunding, sí. E ta bisa, e ta studiante ta, pero e ta bin haci e trabou aki. Sí. Ok. Ja. Pero natural e, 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 e resultado lo keda pa nos, pa Sí, nos, claro. pa nos Sí, ta sí, e usa. ta come aanmerking. Por ehempel, un foto asina ei, mi ta bis'é, bo ta bisa cu e kens. Nos tin por ehempel digital p'e. Bo ta digitalisá na momento bo ta hasiendo kos. Ma komprendé. Bueno, ta ta di di esei a pasa den mi kabes. Si, de naamnan. Si, Anto e ta mostrá lo mester guia kiko por of no por. Si, mi ta kere bisa, esei ta pasa hopi, ke men hende ta yama of nan ta yama helpdesk of nan ta manda un kos den, anto nos ta yama nan bek. Si. Avisa nan van oke, e proyekto aki ta, bo sa, e ta mihó bo ta bo ta dina en bou di Digital of bou di DNB. Ma komprendé, bo ta duna un Anto konseho. asina nos ta gui'é of pis'é hasi un crowdfunding dos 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 busca dos cos sí, sí, pareu. Loke ta pasa e ta drenta, anto nos ta bespreken riba kantoor. Ke men tu nos tin tres account managers na kantoor. Ami ta toevallig esun di Boneiru. Sí. Ah, so yamada. Sí. Tu a tu wende bo por bai den aire no? Mi no por bai den aire. Ah, ah, ku den, ma komprendé. Ma komprendé. Sí. Toevallig ami ta e account manager di Boneiru, anto nos ta bai Over tur di e vooraanvragennan, wak si nan ta kuadra ku nos richtlijnen, nos werkvelden, anto e ora e ta wòrdu aprobá, anto bo ta haña un uitnodiging pa sigui ku e ofishele henter e aanvraagproces. Mas como digo. Loke Anto nos esei ta ta, tur. sí, sorry. No, loke mi ta ke bisa ta, loke nos ta trahando si riba dje ta pa tur aanvragennan ku drenta, Pa, por ehempel, e persona na e isla bestuurslid sa di dje. Esunnan ku ku wòrdu afgewezen i esunnan ku wòrdu, esei no ta ta asina antes, anto bo no tin un bista, bo ta kere nada ta drenta pero tin kos ta drenta pero nan no a kuadra ku sierto petishonnan. Anto e ora ei si bo paña ke medio di direktiva por yuda, por informá, bisa tuma kontakto, por splika, por bai wak, anto pa yuda pa tòg Bo por haña mas proyekto ora ei di islanan. Awor, banda di un proyekto ku bini riba nòmber personal, ku esei bini riba un rechtspersoonlijkheid, un NV òf un stichting, einan si bo sa ta tiki mas streng. E stichting mester ta inskribí na Kamer aki na. Sí. Sí, bo mester inskribí. Sí, no, no ta un stichting. No, mi sa, pero bo si e dueño ta lanta un stichting. Pa bo presentá un stichting, bo tin ku proba ku bo ta un stichting bèrdat. Sí. Abo di bo ta stichting, ke mende unda bo papelnan ta. Ok, Mester bo sa ta pidi, legale loke mi ku streng, bo sa ta pidi wak por ku ta usted si serio, ke tin su jaarrekening Sí, bo ta komproba, sí, bo ta komproba. Ok, es ke un hende natural bo ta su paspoort e ta trese, e tin otro kos, pero tur eseinan bo sa e looptijd di un petishon. Un aña. No, entre pidi i haña. Sí, pa trata, Ah, sí, fo'i ora bo, bo, Hasi petishon. Sí, hasi petishon i posibel aprobashon. Fo'i ora bo ta entreg'ele, bo a bisa bo ta entreg'ele ein mei, anto e ta tuma ongeveer tres siman pa e, tres te sinku siman pa e wòrdu pone riba agenda di un vergadering. Anto e desishon ta kai mesun dia di e vergadering, e siguiente dia bo ta haña sa kiko e desishon. Ke men eigenlijk den e karera di. Seis siman. Esei ta lo máksimo. Máksimo. Bo tin bo tin bo kontesta, verdad? Si, si. Depende e montante tambe, no? Depende natural, si e montante, si, si, si. No, no, e no no ègt. Ke men nos tin nos nos a nos a traha manera henter un jaarplanning ku un deadline, no? Ta ta ke men si bo ta entregá un proyekto. Bou di of mas riba 10,000 florin. E simana ta keda mesun kos, paso e trayekto for di e momento ku bo ta entreg'el te ku e ta wòrdu pone riba e agenda di vergadering ta entre tres ku seis siman. Pero loke por pasa ku bo dokumentonan no ta en orde of anterior bo ta haña un Aanhouding, te men bo ta bai e otro vergadering. Anto e ora si e ta tarda pa bo haña un. Pero e ta e ta haña sa ku. E ta haña sa, si. E ta haña mesora e tin e ta haña despues di e vergadering e ta haña e bericht di e Pero e vergadering atrobe esun di directiva general ta. Kwartaal, kada tres luna. Si, kada tres luna. Esei si ta hasi un diferencia, no? Si. Ta despues kada kwartaal e pone desishon. Si, si ta riba 10,000. Si, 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 kada kwartaal. Normal, maart, Sigur, sigur. No, pasobra e e no, e no, ora bo ta entrega entrega un proyecto. Ban bisa, ban bisa, e eerste kwartaal ta fin di maart. Mi ta makina mi toch? Eerste kwartaal. Si, si, wara ora e te na juli. Comienzo di maart, si, te juli bo tin ku wara. Si, e ta tin malar. Ah, e ta tin malar, ma kos. Pero ban bisa bo proyecto ta over 10.000 gulden. Bo ta bai riba website, bo ta wak e deadline na unda mi por entrega e proyecto. Si bo ta entreg'el ein januari, ya, dan is het aan jou. Pero vanaf het moment van de deadline tot aan de vergadering ta kuater siman. Ma comprendeo, ma capta bo caba. Si, pero nan ta laga bo drenta, asina sa e Melanie ta pon hoy, so e ta mas práctico den dje, anto nos mester pon hoy comprende ki bo ke men. Anto esei ke men di ora bo ta ni haña chance pa entreg'é si ta un cos cu ya a pasa caba of no, no ta bay dura te na december por ehempel. Nan mester hinca bo den e circulo pa cu e periodo eynan. Pa e looptijd keda mesun kos. Pa e looptijd keda mesun, si, si, e ta duidelijk. Pero bo tin un pregunta ku ta interesante, wak bo ta bèrdat un aña pa bo ehekutá e proyekto, pero tambe tin un chèns pa bo haña un alargashon. Lógiko, si. Bo no ta kla. Pero bo tin un motivá aki ku por a pasa. Si. Bo por haña seis luna. Bo por haña seis luna, si. Mañan bo san ta aki nan, òf bo san ta aki, bo san ta aki ku un mishon spesial. Anto ta mañan e ta wòrdu. Ta bon pa bo san splika kiko bo san. Mi ta keda dis bai bek na e parti kaminda bo a puntra tokante di gobièrnu, si gobièrnu tin algu di haber ku tur esainan. Pero si ta asina nos ta den Reino, anto kon ku bai bini nos tin gezaghebbernan. Anto e gezaghebbernan semper ta wòrdu konsiderá komo e beschermheer di e Cultuurfonds. Anto den e kuadro ei semper ofisialmente ta hasi entrega di e jaarrekening na dje. Anto esei ta bai tuma lugá awe tambe. Aña pasá tambe mi a entreg'é. E tempo ei señor Soliano a kai sinta nobo nobo si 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 un di e promé nan seka anto e aña aki mi ta kontento ku direktiva ta kinanan pa por awe merdia nos bai seka pa entrega esei anto si dus e parti ei ta e uniko relashon ku bo ta bisa òf atenshon ku tin direktamente ku e parti di gobièrnu pasobra kon ku bai bini E miembro di directiva ta sinta e nan pa representa Boneiru. Mi n'ta e nan op titel persoonlijk. Mi ta representa e isla. Enton den e cuadro ei ta e hendenan di Boneiru mi ta representa. Dus e liaison ei t'ei. Anto e otro parti tambe tin un persona cu ta interesa pa bin cu un fondsopname pa Boneiru. Esei mi ta lag'e un secreto ainda, nan mes tampoco no sa ainda. Paso si, nan lo bai tende. Ta contento cu por fin Boneiru kisas lo tin un, mi ta spera cu e ta logra. Anto pa maña meinta e ora ei a ta sinta tambe ku un grupo tambe awe tardi sinkor Frente Kultural ta sinta tambe nan tambe ta representá algun di e organisashonnan i mañan ku Dios ke tin e presentashon parti meinta kaminda ku lo baña tur e informashon tokante kiko ku Cultuurfonds ta hasi i tambe tin chèns e ora ei despues tambe pa por sinta individual ku i pa haña mas informashon di e Of lokual ku ke punta di bo fundashon of di bo persona mes. Oké, Pero dus parti merdia nan ta bai bek Kòrsou. Kòrsou. Si. Esun parti merdia ta aksesibel pa pa tur? Aksesibel pa tur hende, lo ta na Habitat, e ta kuminsá mitar di nuebe loop en ta si mi ta Loop si en mitar e di loop nuebe? ta nuebe mitar di nuebe, e ta kuminsá nuebe or E di dos or. No, pa diesun or. Ah, Dos dos ora or. na e mas o menos. Despues tin e parti den orario na e mas o menos. Bo sinta personal i. Sí, despues. Sí, sí, nos tin un, ke men nos tin un Q and A. Sí, sí, Ke men sí, bo ta baki diskutí Nos por no tin ègt één op één sessies dit keer. No a wòrdu skohe pa Ah, esei. oké. Ke men, pero nos tin henter mainta ku hende por drenta, anto puntra, anto Q and, ya. Sí. Asi tur nan pe. No, bo tur informashon ku tin. Sí. P'esei despues di e presentashon. Sí, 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 e ta kaba djes un or, anto e ora ei. E Q and A ta kuminsá. E Q and A ta en, no, e ta incorporá Ah, den dor e. dor di e presentashon, sí. Anto despues ta por un hende por bin puntra extra despues dje Mi su. no sa si nos tin un afspraak despues, pasobra nos tabata tin Sí, un tin tin afspraak. persona interesá, anda nan ta gewoon bini den e horario einanan. Sí, entre Entonces, entre sí. nuebe or ku djes Entonces e ta un or. habrí. Esei ta habrí, korekto. No, Boso ta sorry. aki normal, sí. Despues Boso ta habrí. boso No, tin nee, por dus, pensá dat pa is e bishitá algun presentatie. proyekto ku boso a finansiá kaba? Mi se bis'é, sí. Boso tin pensá pa bishitá algun proyekto ku boso a finansiá kaba? Nos no tin un projectbezoek riba nos Agenda. programa awor aki, pero si nos tin tempu, always welcome. Sí, ta leuk tambe, nos a mes mira sigui la bira. Pero bo tin tambe publicacion, maar ami mes tin nada wak esun di Matis No, no. Catalina Yankee, por ehempel. Ah, eso es de comedia, no? Ata tin tambe publicacion segun mi ta. Esun te cu naci comida na Rincon live. Si, esey mi no a mira el. Bo tin documentacion pero bo tin. Documentacion mi no a mira. Bo tin bo tin tambe den Kralendijk mes bo tin tambe Terramar tambe. Ah si, hay museo si. Nos por tira un bisti den no bo. Awor ke tin e presentacion di trouwportretten caminda tambe a haya un tiki fondo di ayer anochi ta tin e apertura. Bo a manda pa nos verdad? Abri? Tin e expo awor aki? Sí, Expo a kuminsá ayera, e ta ei, ya, nan ta un un primeur na Boneiru, anto e eksposishon ta keda. Esun ku ta ayuda ta Shaira, no? Pasobra Shaira ya zuda masha hopi ku no haña chèns di drenta. E mikrofon, abo di buska e mikrofon un ratu ei, be. Un pregunta práktiko, awe nos ta na novèmber. Mi por, mi por, mi por entregá un proyekto ainda? Por sí, pero e ta bai pa otro aña. Esei mi ta puntra. Ke men nos a sera pa e aña aki. No tin reunion. Ke men eigenlijk e ta drenta pa binti binti seis. Pero bo por entreg'el, eh? No, lógiko, pero e ta bai konta pa binti binti seis, sí. Nos ta reuni tur lastu djamars di luna, pero nos tin dos luna nos tin reses, ta den yüli ku den desèmber. Ah, oké. Anto e reunionnan di Ban Bisa General ta den mart, komienso di mart. Comienso di juni, comienso di september, anto tambe comienso di november. November. E tin esun grandi. Grandinan, si. Ok. Anto e otro. Nos tin un grandi tambe den januari, pero ta mas pa nos papia riba nos plan anual, nos presupuesto, y con nos ta bay ban bisa drenta e aña. Cen cu sobra, tin cu bay bek? No, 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 no. E ta keda, e ta, E ta keda den fondo di usa. reserva ku nos. Tin ku bai bek na unda? Mi sa Hulanda duna. No, no, no. E ta bisa bo, bo aki si si bo usa medio. No, pero ami, ami a kere ku bo ta puntra sèn ku a sobra den un proyekto. No, esei ta, esei ta un aparte, esei ta un otro, si. Pero di bo sa mes, No. E bisa den usa tur e sèn. E parti bo reserva no bo. Ok, e ta bira gewoon, e ta keda parti den. Ta purba pa usa tur si. Si, si, lógico, lógico. Anto pa. Pero por sosode pasobra e di ta 80% bo ta. Ta tin algu ta tin deficit, tin algu di bèrdat sèn sobra pasobra mi a bisa wor ei tin proyekto ku bo a hasta otorgá e sèn pero e no a prosperá. Ok, si. Ya, anto riba ta mand'é ot siguiente aña. Ban komprendé. I esun ku bo mes a trese dilanti ku ami sobra sèn, mi ta trese bèk pa usa? Si. Sí, sí. Sí, sí, pasobra bo a pidi tantu sento, bèrdat, si baña tantu. Òf si bo tin un otro gastu ku ta riba bo begroting, ke men un otro gastu Òf bo ku por bo. hustifiká pa ki ki bo puse. Juist. Mester ta riba bo aanvankelijke begroting, sí. Ah, oké. No, no. No por bin ku un gastu ku achteraf bo ta bisa van oké, maar. maar. Bo buska un verf, dova verf. No, oké. No, na bo san di hasi un yamada na. E laatste woord ta bosan. Bosa importancia di Nos ta bin cu curason abri pa nos topa berdad e nan cu ta bezig cu cultura na Boneiru, pa nos laga nan sa cu nos ta ei pa nan tambe, nan sa caba na. Bo a bisa nan cu bo ta raiz boneriano? Bo a bisa esaki nan? Bo ora nan tende fama di kere nan sa. Bo di hopi ya. Bo comprende? Pero bon berdad mi tin afinidad, mi wela tabata di Boneiru, tata tambe si, anto ya. Jan e ta un de famna mas bieu. Sí, sí, Catalina, wak e wis un Catalina Mi tin di mi mes tambe e berdad amor y aprecio pa Boneiru. Pero wak atrobe nos ta ei pa No, mi ta yuda. comprende. Nos ta ei pa yuda Dat is un pa curiosidad. berdad e parti di cultura ei cu ta nos identidad nos dun'e un push. Ja. E ta cos cu nos ta kere, ami ta kere sigur mira nos coleganan tambe, nos tin cu dun'e mas empuje, mas atencion, mas cosa. From the execute side, abo tin. Ami ta spera di wak hopi hende mañan na e seshon pasobra mi ta kere esei ta importante. E ta na e conference room di Habitat. E ta kuminsá nuebe or. Si bo no a registrá no ta nada, bo por bin tòg. Sí, loop in, walk in. Si tin lugar bo ta para atras. Bo ta para atras. Lilian, abo ta abo ta representá aki nan. Sí, mi ta contento cu nan ta na Boneiru y mi mester bisa tambe cu tin un miembro di e directiva cu nos a mester a tuma despedida di dje cu ta señor Maurice Kort cu a bira gobernador di Corsou. Anto ta. E ta ta pa Aruba? No, pa Corsou. Corsou, si. El a nace na Aruba, si, verdad? Si, el a nace na Aruba, pero ta pa Corsou e ta ta. Anto el a, awor e mester a tuma despedida pasobra el a bira gouverneur. So de locual mi ta kere Tersilandi ta cu den e grupo tin hendenan di tur gremio cu ta sinti amor pa cultura, cu ta representa. Nos tin abogadonan aden, tin hendenan cu ta traha riba e tereno cultural mes tambe, hendenan cu ta representa E sector ta tin tin relacion cu esey. Dus e ta hopi amplio y varia y e bisa ta riba e islanan. Anto atrobe mi ke enfatisa esey atrobe cu e ta un fondo hopi special. Esey mi tambe ta kontentu ku lo mi por ta parti di dje, pasobra e ta algu ku bo no ta haña asina tantu mas ku nos ta sinta komo e eks Antias huntu i papia i hasi algu pa nos islanan. Bo no ta e úniko ku tin un common set. Bon, tin un mas pa komand'é, pero mi sa ta ku. Pa tur e islanan? Sí, sí. Pero promé ku e lastu kos ku mi ke bisa ta ku nos a presentá tambe nos e fonds a saka ku lo bai tin tambe awor aki di parti di DNB fonds, e fondo ku bo por pidi tambe un montante hopi mas supstansial. Esei tambe ta un koperashon ku tin entre Cultuurfonds Hulanda i Cultuurfonds Caribisch Gebied kaminda nan a pidi pa duna konseho, DNB a pidi pa duna konseho pa kuater proyektonan di Boneiru i di Sint Maarten de ku ta bini na remarke p'esei. Anto esei tambe a. Sí, anto esei a habri ta bai habri atrobe, el a habri kaba? El a habri kaba. El a habri kaba, si e informashon a sali. Sí. December, sí, por pidi p'esei. Anto esei ta un naturalmente un montante mas supstansial, naturalmente e petishon kosnan ta hopi mas pisá pa bo puntra kiko bo cosa, pero e ta algo ku e informashon tambe ta riba e website. E ta riba e website, anto mi kier a pone énfasis riba dje ku no ta nos fondo, nos ta nos ta fasilitá i avisá. E tambe tin área indiká? Manera bo sei si òf ta slavernij No, maar impacto sklabitut. Esei Sí, e ta bai preto. Bo wak por ehempel na Kòrsou a fina a supsidiá Museo Tula. Sí, korekto. Pasobra ta proyektonan grandi sí, no ta proyekto chikitu. M'a koba leo, m'a koba leo. Na Aruba supsidiá Fort Zoutman tambe un museo. Proyektonan grandi, pero atrobe sí ta pa bèrdat atendé ku e impacto di sklabitut ei òf supsidiá ekspreshonnan ku tin di haber ku sklabitut ku bo sa. Ta hasi nos mas konsiente, Sí, etcetera. e parti herensia, e parti dokumentashon, tur esei e ta deskribí riba e tres áreanan. Sí. Mi kier agradesí boso i desea boso hopi éksito. I manera mi ta mira aki Cultuurfonds ta ei pa hopi 70 aña mas. Tur kos bon i disfrutá di ora libernan di Boneiru tambe. Danki. N ta masha asi. Solamente mañana ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.